Kedamtang aruni phai cheroktok arni National Center for Born Vector Disease Control mate NCVBDC Karbianglong arwai hinpen Karbianglong arlo prekjam ahavar along dengue ke aphuthak cheroktok amai ing samjin pen pamanpon. India det PR lo prekjam along ri lapen havar along setami labangso National Dengue de ajamek pamanpon lo. Lapuson tak si National Center for Born Vector Disease Control NCVBDC Karbiaro tumpatir piponsi Diphu Joint Director cum Member Secretary Director of Health Services Asahiamanong National Dengue de ajamek dengpon lo. Dengue ki sopen koson si kachapahilo thekjima aphuthak ICDS nurse lapen asha klembang phiatuma phan seki pipon lo. Lapen Diphu rong sopia long dengue ki aphuthak cheroktok amai lapu an so se kedeng pon thujia phan chisik chedang pon lo. Lapu sona jai mek kedeng pon along ke raratum kacharap chetudun ta akenang sot. Lapen raratum cherap chetudun vek nangji pusi doktor satuma hinpen pachini pon. Karbianglong pen labangso dengue ke sopen sepaja kunji phan cheroktok ko pusi chumuni. Joint Director of Health Services Borsing Rongpia Phan Pherangketum lam thekar jupona hud ke thandun ke lapu henlo labangso sai ke claim ponji lake di phorong sopi pen angtan ke dorong sopi tinalong setami deng ponpo non vecheng abotor henlo labangso ki so kachi unjiang ring ke thin nai lasi non apor ke cheng pen kachere la pen cheroktok ke dusi kimi jongsi non pen chisik dunte pulotangte ke bangjilang arni ke siksak pikji puta thanpon. Jema macam di pikiran tanah damisa. Angkan kalau along tu kan tum la town area long anke ni tum muni do ni tum la medical staff do bahai tum ta la bangso ini versi cengkon. Pini penang pa aku mantuan lo so pangkon. Lake penengan ingkam jejetik lo. Mane la bangso ke so badengwa jitin ke thai ke la non rainy season. Monsoon lo. La monsoon ho pen lo te do kopiti. La bangso farman ke non pende katu kubeta cetu cerap ang penla so kace pongraya bidi chicken te kulote mumu an ke hang tu de. National Dengue de ajai me katalon ponalong Rajesh Santerang Secretary Health and Family Welfare KAAC Dr. Borsing Rongpi Joint Director of Health Services Dr. Samsing Singnar MNHO cum DMO Obed Killing DVBDC NCVBDC Karbianglong Amarjit Tiso DPM NHM Jusna Tok BP CDPO lapen ICDS klembang atum National Dengue de pen pacheton dunsi dengue cheroktok amai ke pamanalong chetong dun pen RDP pon. News Desk report Karbianglong Live.